Now students, you can understand what is private company and what is public company. Now I am going to explain you the points mentioned in the choice of form of business organization. Students, you have studied different forms of business organization like sole proprietorship, partnership, joint Hindu family business, cooperative societies and joint stock company. So each and every forms of organization has their own merits and demerits. So when we are thinking about what type of business you have to start, so you should first keep in mind the advantages and disadvantages of each form of organization. So I am giving you some of the points that when you want to start an enterprise, so what are the points you should keep in mind. जब भी आप कोई बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं या किसी भी बिज़नेस में जाना चाहते हैं तो आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए और उन पॉइंट्स को ध्यान में रख करके ही आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि वेदर यू वांट टू स्टार्ट योर सोल प्रोप्राइटरशिप, whether you coming in the partnership business, whether you want to come in the cooperative society, joint stock family business or joint stock company. So this type of form of organization you can only select when you keep some particular points in mind, and these are the points. So I am going to tell you the choice or form of business organization, what are the points you have to keep in mind. First of all, the first point is cost and ease in setting up the organization. This is the very important point, that how much the cost will be incurred and what is the process of starting an enterprise. Means whether you want to start any enterprise, any form of business organization, you just keep in mind that how much cost is required for starting the enterprise and what are the formalities you have to do. Just like in the sole proprietorship form of business, it can be started easily and not much cost is required, whereas in partnership business there are less legal formalities are there and it can also start easily. But in the joint stock company or the cooperative societies, the registration is necessary, so it requires some formalities, legal formalities is there, and the cost of starting the enterprise is also more than other forms of organization. सो आपको ये ध्यान में रखना है कि बिजनेस में कितना कॉस्ट लगेगी, उसको स्टार्ट करने के लिए क्या कितनी आपको फॉर्मेलिटीज़ करनी पड़ेगी. दिस शुड ऑल्सो बी केप्ट इन माइंड. नेक्स्ट इज लाइबिलिटी. Before thinking, before taking the decision of which form of organization you want to start, you just also mention that liability, that there is a liability of the member is limited or unlimited. Just like in the sole proprietorship and partnership business, the liability of the members is unlimited, whereas in joint stock company and cooperative societies the liability of the member is limited. अनलिमिटेड लाइबिलिटी कि अगर फर्म का कोई भी डेप्स होता है या कोई भी इसका क्रेडिटर अगर उसका पैसा लेने आता है या हमें कुछ उधार देना पड़ता है, तो द पार्टनर्स और द मेंबर्स आर लेबल फॉर देयर ओन प्राइवेट एसेट्स ऑल्सो. वो अपने प्राइवेट एसेट्स को भी बेच के कंपनी का नुकसान भरेंगे. Whereas in that cooperative society or the joint stock company, the liability of the member is limited. It must be liable only up to the amount of the capital they have invested. सिर्फ उतने के लिए ही वो जिम्मेदार होते हैं. Next is continuity. Continuity is also must, whether you want to start the small scale business or the large scale business, that the continuity will be affected or not. Just like in sole proprietorship and partnership firm, if any of the member is died or any insolvency is there or accident or something mishappened with the person, so the business also comes to an end. But in joint Hindu family business or the cooperative societies or the joint stock company, the existence will not be affected. Company will be remain continue when any of the member is not leave the business or maybe some uncertainties happen to that person. So the continuity will not be affected in cooperative society and the joint stock company. So this also you just kept in mind कि the business can be continued for a longer period or for the shorter period. Now next is managerial ability. Yes, definitely managerial ability is must for running a business. In sole proprietorships, sole proprietorship does not enjoy the expert advice or the managerial ability from the other person, because he is also the owner. And in partnership also sometimes you can kept a other person as a manager of the firm and a salary basis. In company form of organization also, so there you can enjoy the managerial ability of the experts, and there is a division of labor is also there, so that person according to the efficiency of the person the work is divided. And in the company form of organization, the separate persons are appointed for taking the decision, for the management committee is there for controlling or for taking the decision. So that in that managerial ability is also must, that
which form of organization you require the efficient managerial ability. Now, capital consideration. Capital consideration means the amount of capital you are collected in the business. डेफिनेटली सोल प्रोप्राइटरशिप में एक ही पर्सन होता है, वो जितना पैसा अपने पास से लगाता है उतनी ही कैपिटल उसके पास रहती है. सो इट इज़ बेसिकली फिट फॉर द स्मॉल स्केल बिजनेस. इन पार्टनरशिप ऑल्सो समटाइम दे कैन अरेंज मोर कैपिटल फॉर increasing the number of partners, but the joint stock company has enjoyed the more capital consideration, and even you can start large scale company also, because there are the different members out there who will contribute their capital, and the capital will be known as the shares of the company, share capital. Now next is degree of control. Degree of control is must. It is in the business where the person is not interested in interfering others or asking others. He wants to become the self-owned person. He wants to take the self decision of the business. So it is sole proprietorship is best for him. And even partners also, when they are some 2 or minimum number partners are there, so they are also they can take their decision. But in the company form of organization, there the degree of control is in the hands of the different persons in the management committee also. So the degree of control is also important to understand that you which type of organization you want to start. कि आप अगर मिलके काम करना चाहते हैं, आप दूसरे से डिसीजन लेकर के, डिसीजन शुड बी टेकन म्यूचुअली, तो आप कंपनी स्टार्ट कर सकते हैं. और अगर आप अपने आप खुद के डिसीजन लेना चाहते हैं, आप दूसरों का इंटरफेरेंस पसंद नहीं करते, तो आपके लिए सोल प्रोप्राइटरशिप बेस्ट हो. नेक्स्ट इज नेचर ऑफ बिजनेस. Nature of business is also keep in mind that which type of business you have start, whether your business involves personal contact with the members or the public or the consumers. So the sole proprietorship or the partnership is best. But the nature of business is like that ki personal control will not be possible, and there are different departments are there who are working. So in that joint stock company is better. So there are some different types of business, and according to the nature and the size of the business, you can start your enterprise, whether you want to start the small scale or the large scale. So students, ये जो जितने भी पॉइंट्स है, दैट इज़ द पॉइंट यू शुड कीप इन माइंड. जब भी आप कोई अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, चाहे आप अपनी कंपनी खोलना चाहते हैं, चाहे आप जॉइंट पार्टनरशिप करना चाहते हैं, या आप खुद का अकेले सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस करना चाहते हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू जस्ट कीप इन माइंड. आप इन सारे पॉइंट्स को ध्यान में रखिएगा, तभी आप कोई भी एक्सेक्ट अप्रोप्रिएट फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन अपने लिए सेलेक्ट कर सकते हैं. And the points are, once again I am repeating, that is first is the cost and easy in setting the organization, कि जो आप बिजनेस स्टार्ट करें उसको बनाने में कितना, उसको स्टार्ट करने में कितना पैसा खर्च होता है और उसमें कितनी फॉर्मेलिटीज़ है. और नेक्स्ट इज लाइबिलिटी, उसमें अनलिमिटेड है कि लिमिटेड है. देन कंटिन्यूटी, ऐसा तो नहीं कि एक बिजनेस एक पर्सन के जाने से या एक मेंबर के चले जाने से बिजनेस पे कोई इफेक्ट पड़ेगा. लाइक इन कंपनी द मेंबर्स में कम एंड द मेंबर्स में गो, बट द एग्जिस्टेंस ऑफ द कंपनी विल कंटिन्यू. तो कंटिन्यूटी भी देखना ज़रूरी है. नेक्स्ट इज मैनेजरियल एबिलिटी. मैनेजरियल एबिलिटी मीन्स आप पर्सन, एक्सपर्ट्स पर्सन, स्पेशलाइज पर्सन अपॉइंट कर सकते हैं अपने बिजनेस के लिए, जो देखिए बेटर डिसीजन, परफेक्ट डिसीजन आपके बिजनेस के लिए ले सकते हैं. तो मैनेजरियल एबिलिटी जो है, दैट यू आर हैविंग अ बेनिफिट इन कंपनी फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, एंड ऑल्सो इन पार्टनरशिप व्हेन यू कैन अफोर्ड द सैलरी ऑफ द एक्सपर्ट पर्सन. कैपिटल कंसिडरेशन, ज़्यादा से ज़्यादा कैपिटल आप कंपनी में लगा सकते हैं, कंपनीज में ज़्यादा लार्ज स्केल बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, पार्टनरशिप में कर सकते हैं, जबकि सोल प्रोप्राइटरशिप में आप ये नहीं कर सकते. नेक्स्ट इज डिग्री ऑफ कंट्रोल. कंट्रोलिंग जो है सोल प्रोप्राइटरशिप में सिर्फ सिंगल हैंड्स में रहती है, जबकि अदर फॉर्म्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में कंट्रोलिंग जो है वो डिफरेंट पर्सन तक सर्कुलेट रहती है. नेचर ऑफ बिजनेस की आपका बिजनेस किस तरह का है, आप स्मॉल स्केल बिजनेस में डील करते हैं, लार्ज स्केल में करते हैं, आपका बिजनेस में लोगों से कॉन्टैक्ट ज़्यादा रहता है या लोगों से आपका कॉन्टैक्ट दूर रहता है. तो इस तरह से ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है. देन यू कैन डिसाइड द एप्रोप्रिएट फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन फॉर योर सेल्फ. सो स्टूडेंट, आई थिंक यू कैन अंडरस्टैंड अबाउट द डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन. आई थिंक यू विल बी वेरी मच understood about the sole proprietorship, partnership, joint into family business, cooperative society, and the joint stock company.